Tenemos derecho a ser felices. Ser feliz es un derecho de nacimiento. ¿Se puede aprender a ser feliz? Sí. Es nada más recordar algo que habíamos olvidado. ¿Qué nos lo hizo olvidar? Bueno, tal vez nadie nos dijo, ni en la familia, ni en la escuela, ni en la iglesia, ni en la televisión, ni en internet, que el propósito de la vida era ser feliz. Más bien hemos escuchado, sé buen alumno y será feliz. Obtiene tu título de abogado y será feliz. Consíguete un buen marido y serás feliz. Comprate un departamentito, después una casa, después un coche, tal vez un barquito, y serás feliz. Lava con este detergente, usa este shampoo, toma Coca-Cola y serás feliz. ¿Y si fuera al revés? Sé feliz y serás buen alumno. Sé feliz y serás buen abogado. Sé feliz y serás buena madre. Sé feliz y decidí lo que querés hacer. Sé feliz y comprate lo que quieras. Sé feliz y después elegí tu shampoo. ¿No habremos puesto el carro delante del caballo? ¿No habremos comprado la idea de que ser feliz es algo que está fuera de nosotros y por lo tanto es incontrolable? ¿No le habremos dado el poder al título, al auto, al marido, a internet? Porque cuando invertimos los roles, no hay título, ni auto, ni pareja, ni casa, ni viaje que te haga feliz por más de un tiempito. Y no estoy hablando aquí de renunciar a los bienes materiales, para nada. Los bienes materiales son maravillosos y están allí para que los disfrutemos. Lo que estoy diciendo es poner el caballo de la felicidad delante del carro de la abundancia. Lo que me gustaría hacer aquí es ayudarte a ser un poquito más feliz. Nada más recordarte lo que ya sabes y a veces te olvidas, que ya estás completo, que ya sos perfecto y que ya sos un milagro viviente. Para empezar hoy, no te olvides de ser feliz y no te olvides que estás vivo.